مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرفع دانائي سبل ختم الرسل، مولاي کل جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادی سینا۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi apre salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa so piare mehboub, Janab Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa so piare mehboub, Janab Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li gid nou, li gid tou bann mousalman ver semin de ihdina sirat al-mustaqim, e nou adopte prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal. Kouma yer nou ti pe explike apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so ilm, so ledikasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. E kouma bann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn kour de formasion, vedir inn fer tarbiyat avek bann sahabi Rasoul. Letan nou aprann de kote iman, nou ti aprann dan lager Badr, kan Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, so garson ti dir li ki, "O Aba Bakr, o mo papa, dan meydan, dan laplenn kot nou ti pe lager, boukou fwa ou'nn vinn anba mo likou, me mo'nn panse ki ou mo papa, mo'nn finn grasie ou, mo'nn finn les ou, mo pa'nn finn sot ou likou." Toutswit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so sahaba, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, dir ki, "O mo garson, si twa, enn fwa to ti vinn anba mo likou, ni mo ti pou gete si to mo garson oubien mwa mo to papa, enn sel kout mo ti pou fini koup to likou, parski to pe parmi sa bann dimoun ki kont sa Rasoul la, kont Allah subhanahu wa ta'ala, kont Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Lerla nou ti aprann enn ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura 58, verse 22, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki pa fer kamarad avek sa bann dimoun, pa fer kamaradri avek sa bann kalite personn la, seki ena lennmite Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan zot leker, mem si li zot papa, mem si li zot zanfan, mem si li zot frer, mem si li zot fami, pa fer kamaradri avek sa personn la, parski sa bann kalite personn la ki pou vinn ras sa fortinn de iman avek ou. Alor, nou al get enn parol saz de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis mubarak, li dir, "Ashabi kan nujum, man iqtadaytum fahadaytum." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir tou mo bann sahaba, zot kouma zetwal, e zetwal ki eklere par mo lalimier. Vedir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn tel kalite tarbiyat, finn fer enn tel kalite kour de formasion avek bann sahaba karam, ki bann sahaba karam, letan finn amenn sa iman, letan finn lir sa kalma la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot finn lir li avek leker e zot finn fer amal osi ladan. Kouma yer nou ti explike, azordi, inn ariv enn lepok, letan nou tann enn hadis mubaraka, mashallah, subhanallah. Letan samem Rasoul pe dir nou fer amal ladan, ni mashallah, ni subhanallah, ni inshallah, personn pa fer nanye. Vedir, zis dir, nanye pa pou fer. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn tel kour de formasion avek bann sahaba karam, pran ziska A pou vinn ziska Z, vedir tou sa bann sahabi Rasoul la finn adopte prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "As-sahabi kan nujum, man iqtadaytum fahadaytum." Ki mo bann sahaba, mo bann konpagnon, zot kouma zetwal, e zetwal eklere par lalimier de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou lir Koran, parfwa nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont lavi bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali. Parfwa nou pou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pe rakont so shan, so grander. Parfwa nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala pe met bann dimoun, pe met bann ehle iman an gard, pa fer tel kiksoz, pa fer tel kiksoz, pa fer tel kiksoz. Vedir dan sa mem Koran, seki finn nazil lor qalb mubarak Janab Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah subhanahu wa ta'ala dan sa kitab la mem, boukou kiksoz finn anpes insan. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li osi finn anpes bann sahaba, sahaba finn anpes bann tabi'in, bann tabi'in finn anpes bann taba'u tabi'in, bann taba'u tabi'in finn anpes bann dimoun ziska finn ariv kot nou, e nou osi nou pou anpes bann dimoun. Ki kiksoz pou anpese? Zame dan ou lavi, pa gagn lennmite Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan ou leker. Zame dan ou lavi, pa fer bann kiksoz ki ou pou res dan dezobeisans Allah avek so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Touletan, res dan sa semin kot Allah, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, seki bann mufassirin, bann muhaddisin, bann soufiya, bann fuqaha, seki zot finn dir nou, res dan sa semin la trankil, pa tap lestoma, dir mwa mo konn tou, mwa mo konn tou, finalman ou mem, ou'nn vinn enn pli gran roustar ki Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Pa vinn sa bann kalite dimoun la, parski parfwa, letan Khwaja Gharib Nawaz rahmatullah alayhi, bann la, so bann mourid ti demann li, be kifer seytan finn egare, li dir, trwa ayn li ti ena, katriem li pa ti ena. Li dir, be ya, o Houzour, langaz bann soufi, li dir, be o Houzour, nou pa pe konpran ki ou pe rod dir nou. Dir nou ki ou pe rod dir. Khwaja Gharib Nawaz rahmatullah alayhi dir ki seytan ti alim, li ti ena konesans. Be kapav avek ou prop konesans ou met ou mem dan trou. Sa si posib sa. Get komie bann gran gran finn fer kour alim, finn fer gran gran degre, me selman pe ankor ekrir kont Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mem zot ena ilm, mem zot ena ledikasion, mem zot kone ki kiksoz sa, me selman ki leker inn fini nwarsi. Letan Allah subhanahu wa ta'ala, li pa donn enn dimoun sa muhabbat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parfwa nou fer enn gouna, nou gagn regre. Parfwa nou fer enn gouna, nou fini fer gouna la, nou gagn regre. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa regre la, se enn rahmat de Allah subhanahu wa ta'ala sa. Kifer? Parski parfwa ena dimoun, zot finn fer enn gouna, pa gagn sa regre la. Letan ou pa pe gagn regre ki ou'nn fer enn gouna, vedir sa leker la finn fini mor sa. Li kapav pe manze, li kapav pe bwar, li pe kapav badine, li pe kapav fer tou kiksoz li. Me sa leker ki finn mor la, li pa pe gagn rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe res dan lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, be, seytan, Iblis, ti alim, li ti ena ledikasion li. Me selman so prop ledikasion finn met li dan trou. Li dir, deziem, li ti arif. Li ti rekonet Allah subhanahu wa ta'ala li. Li ti kone ki Rab Allah subhanahu wa ta'ala. Li ti kone li. E trwaziem, li dir Iblis kifer finn egare. Li dir Iblis kifer finn egare. Li dir arif li ti ete, ilm li ti ena, ki Khwaja Gharib Nawaz rahmatullah alayhi dir ki katriem ayn la li pa ti ena, vedir ishq Nabi pa ti ena. Muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li pa ti ena. Lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li pa ti ena. Be bann dimoun ki pena lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan zot leker, dan dounia si zot parmi bann perdan, demin dan kabar osi zot pou parmi bann perdan, e demin, zour de Yawmul Qiyamah osi, zot pou parmi bann perdan. Alor, gagn sa muhabbat la dan ou leker, gagn sa lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan ou leker, nou pe kapav dir li enn ti kiksoz sa. Me demin, letan sa farista la pou poz ou kestion dan kabar, e letan pou poz ou sa trwaziem kestion la, sa trwaziem kestion la, li pa pou dir ou ki ou panse apropo sa rajul la, non. Li pou fini donn ou so non tou, ki ou panse apropo sa man, sa rajul ki apel Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aster, si dan dounia ou ti ena muhabbat avek li, si dan dounia ou ti swiv sa parol ki Allah subhanahu wa ta'ala ti dir, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Si ou ti ena sa muhabbat la, ou ti adopte sa prinsip la dan ou, Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayhi dir ki si enn dimoun dan dounia finn anvway daroud wa salam an kasrat, vedir finn anvway boukou daroud wa salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, demin letan li pou dan so kabar, letan farishta pou poz sa personn la kestion, ki to panse apropo sa rajul la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, limem li pou dir ki sa se mo ghulam sa. Sa se mo ghulam sa ki lor dounia li ti pe anvway boukou daroud wa salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E pa ninport kisannla pe rakont sa. Pa ninport kisannla pe sit sa hadis mubaraka la. Li trouv Imam Baqir radiyallahu ta'ala anhu, so garson Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayhi, li trouv dan zenerasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan khandan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou ti explik sa lasenn la, ki parmi sa 12 gran imam la, Imam Jafar Sadiq rahmatullah alayhi, li siziem pozision ladan. Alor, seytan kifer finn egare avek sa ishq la, akoz sa muhabbat la, li pa ti ena dan leker. Be azordi, letan ou pe trouv boukou bann fitna, kot bann oulama finn apel sa dawr fitan. Enn dawr, enn lepok, kot ena boukou fitna. Ki fitna ena? Zame ou pa pou trouve pe dir ou, "Hein, pa fer sa." Me sa sir, sa konfirme, li pou dir ou ki pa fer muhabbat, zot pe egzazere dan zot muhabbat. Zot pe egzazere dan zot lamour pou sa Rasoul la. Oubien, zot pou dir ou bann kiksoz ki malang, li pou dir ou bann kiksoz ki dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vinn koumsa rahmat la, li pou dir ou li parey kouma sa personn la. Alor, nou get Sayyidina Mousa alayhi salam. Sayyidina Mousa alayhi salam, li nabi. Dakor? Zot tou nou ena iman, li nabi. Li, li ti enn nabi ki finn gagn tit de Kalamullah, vedir li koz avek Allah subhanahu wa ta'ala li. Vedir li fer kalam, li koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Me letan pou koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, pa ninport ki kote ki li pou koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ti ena enn kondision la. Ti ena enn kondision ki Mousa alayhi salam, li anvi koz avek Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhi salam, to anvi koz to koze avek mwa? To anvi koz to pep so koze avek mwa? To anvi koz ninport kisannla so koze avek mwa, me selman ena enn kondision. To bizin vinn lor montagn Tour. Vinn lor montagn Tour, lerla to gete komie to anvi koze ar mwa, kisannla so koze to pou koze ar mwa." Vedir pou Mousa alayhi salam, mem li nabi, ena enn kondision. Be letan nou get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li, li dan Makkatul Mukarrama, ayat pe desann. Li dan Madinatul Munawwara, ayat pe desann. Li dan lakav, ayat pe desann. Li dan Meydan Arafat, ayat pe desann. Li lor samo, ayat pe desann. Pou li pena okenn kondision. Si Mousa alayhi salam, mem li nabi, li pa pe kapav vinn kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou, nou dir, pa nou, nou dir non, bann roustaq Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir ki zot parey kouma sa Rasoul la. Bann gran malprop ki kapav existe e seki pou existe sa. Kifer, si enn dimoun, enn nabi, Mousa alayhi salam, pou li ena kondision pou fer Kalamullah, me samem kalam ki azordi nou pe gagne dan Koran, dan form enn liv, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li ete, ayat la pe desann, pou li pena okenn kondision. Pou li pena okenn kondision. Be Mousa alayhi salam, mem li nabi, li pa pe kapav vinn kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so grander, enn bann malprop azordi pe dir ou ki li parey kouma sa Rasoul la. Li parey kouma sa Nabi la. So enn brin seve nou pa vo. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki mo'nn finn anvway enn nabi parmi zot, li kom enn rahmat pou limanite an antie. Li kom enn rahmat. Nou get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lavi, e nou etidie sa bann personn ki kont Rasoul zot lavi, nou pou trouve ki ena enn gran diferans ant later lesiel. Ou pou trouv enn gran diferans ant later lesiel, parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so Rasoul. Li Allah subhanahu wa ta'ala so Rasoul, li masoum anil khata. Nou gramatin tanto nou pe fer gouna, lor la si nou dir, lor la si nou ena sa kouraz la pou dir ki, maazallah, nou parey kouma sa Rasoul la. Me sa Rasoul la, letan nou aprann so lavi, nou aprann kouma linn fer tarbiyat bann sahabi Rasoul, letan nou aprann kouma linn fer kour de formasion avek bann sahaba, nou pou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met bann sahaba, finn fer zot vinn ariv dan enn tel nivo ki letan nou mousalman, nou pran lexanp lor bann sahabi Rasoul. Parmi bann lexanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn sahabi ki ti apel Sayyidina Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu. Sa sahabi Rasoul la, letan li vinn fer swalat, li vinn dan masjid pou akonplir namaz, li fer so swalat, kouma faraz fini, li pa fer swalat ankor dan masjid, e ni li zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fini al so lakaz. Bann sahaba finn remark sa premie fwa, finn remark sa deziem fwa, zot finn remark sa trwaziem fwa, zot finn apros avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena enn sahabi, letan li fini fer swalat, li pa zwenn nou e li pa zwenn ou osi. Li fini al so lakaz." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kone kifer li fini al so lakaz. Li dir, "O bann sahaba, be al apel sa sahabi la, zot vini." Letan linn al apel sa sahabi la, sahabi finn vinn dan darbar Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam get kouma koz avek sa sahabi la. Li dir, "O enn tel sahabi, dir bann sahaba, dir to bann kamarad, dir mo konpagnon, kifer apre swalat to fini al to lakaz? Ni to fer mousafa avek mwa, ni to fer mousafa avek bann sahaba." Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki dan letan mo vinn fer swalat, mo ena bann ti zanfan ki zwe dan lakour kot mwa. Mo ena mo bann ti zanfan zwe dan lakour kot mwa. E mo vwazin, li ena enn pie tam dan so lakour, e sa pie tam la, li vers dan mo lakour. Be tansion sa bann tam la tonbe, sa bann zanfan ki nabalig la ramas sa manze, e letan zot finn ramas sa manze, sa pou vinn haram dan zot vant, letan zot pou fer ibadat, zot pa pou gagn gou fer ibadat. Letan zot pa pou gagn sa muhabbat pou sa Rasoul la, kouma bizin gagne. Akoz sa, ni mo fer mousafa avek ou, ni mo fer mousafa avek Nabi, avek bann sahaba, mo fini al mo lakaz." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O mo bann sahaba, zot finn trouve akoz ki aksion, akoz kifer li fini al so lakaz?" Vedir bann sahaba, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir enn parol, zot fer subhanallah, e anmemtan zot met sa an pratik dan zot lavi. Me azordi zour, parmi nou, komie avan donn zot zanfan enn kiksoz pou manze, komie nou verifie eski sa kiksoz la li halal oubien li haram? Komie parmi nou? Komie kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn defann nou fer li? Komie kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa fer, samem nou fer pli boukou? Komie? Boukou. Me bann sahaba, bann sahabi, bann sahaba, ki zot ti adopte enn tel kalite prinsip ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn zot, pa zis dir subhanallah, tap lestoma, apre kouma inn sot deor, inn tom dan enn kote zorey, inn tir dan lot kote zorey, inn fini. Non. Zot ti pe amenn enn kalite lavi kouma sa Rasoul, rahmatan lil alamin, khataman nabiyyin, Janab Muhammadun Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn explik bann la, zot finn met, fer amal ladan. E letan nou lir Koran, nou pou trouv enn verse kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhallazina amanu, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Li dir, o bann selwi ki ena iman, fer enn aksion avan zotmem, apre ou dir ou prosin fer enn aksion. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun, ki kalite sa koze la, sa amal la pa bon devan Allah subhanahu wa ta'ala, ki ou, ou pa pe fer amal, me selman ou pe dir ou kamarad, fer amal, fer amal. Letan nou lir lavi de Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Enn personn finn amenn so zanfan kot Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O Houzour, toulezour, mo zanfan rod bann gato dou pou manze avek mwa. Toulezour, mo zanfan rod bann gato dou pou manze avek mwa, me parfwa mo pena sa kapasite la pou aste pou li." Li dir, "O Houzour, be dir mo zanfan aret manz sa kiksoz dou la." Houzour Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu dir li, "Be ale, apre enn semenn to vini. Ale, apre enn semenn to vini." Apre enn semenn, letan sa papa la finn amenn sa zanfan la kot Houzour Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu dir sa zanfan la, "Be depi azordi, aret manz bann kiksoz dou, parski to paran pena sa kapasite la pou aste pou twa." Sa papa la finn tann sa parol la. Li dir, "Be o Houzour, be lot zour la, mo pa ti kapav fini dir li sa. Kifer ou dir mwa vinn apre enn semenn?" Li dir, "Parski mwa osi mo ti kontan manz bann kiksoz dou, mo finn fer amal mwa avan. Letan mwa mo finn aret sa, apre mo finn ordonn sa zanfan la pou fer amal." Me sa bann bouzurgan din, sa bann sahaba ki finn adopte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman dan zot lavi, akoz sa ki mem dan sa lavi la, mem pa ti ena lakaz beton, mem pa ti ena bann kiksoz fasilite kouma nou, me selman zot ti pe amenn zot lavi sinp, me selman letan ti pe amenn sa lavi la, ti ena sa muhabbat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan zot leker. Ti ena rehmat, ti ena barkat, ti ena feyz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lor zot. Me azordi, malgre bann la ti ena lakaz ki lao dal, kouma nou, nou dir dal, oubien nou dir plafon, ki pou bann la ti avek bann fey tam. Me mem zot lakaz ti an lapay, me sa iman la ti an beton. Me azordi, nou, nou lakaz an beton, sa iman la, li kouma dir lapay. Vedir, nou pe tann sa kiksoz la, enn kote zorey, e lot kote nou tir li. Nou tann sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pa fer sa kiksoz la, nou tann li dan enn kote zorey, nou pa tir li. Azordi zour, nou vinn enn kominote, kouma dir, nou pran tou kiksoz zis dan nou lavantaz. Letan Rasoul finn dir enn kiksoz, nou pa pou fer amal ladan. Si li dan nou lavantaz, nou pran li. Si li pa dan nou lavantaz, nou pa pou fer li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan pe dir mo bann sahaba, zot kouma zetwal ki eklere par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so nour, vedir sa bann sahaba la finn adopte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, avan dan Madinatul Munawwara, li ti enn lavil parey kouma tou lavil. Li ti enn lavil parey kouma tou lavil. Me letan sa lavil la finn gagn nisbat avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan sa lavil la finn gagn enn koneksion avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, azordi dan lemond pena okenn lavil parey kouma Madinatul Munawwara. Parey koumsa mem, letan ou pou swiv sa bann prinsip de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou pou vinn enn parmi bann dimoun ki ou mem ou pa ti atann ki enn zour ou pou vinn sa kalite dimoun la ki ibadat gouzar. Ou pou vinn enn kalite dimoun abid, koze tigit, riye tigit, manze tigit, ibadat boukou. Ou pou vinn sa bann kalite dimoun ki mem ou pe dormi, sa leker la pe bate Allah, Allah, Allah. Sa leker la pe bate dan lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou pou vinn enn kalite dimoun ki kapav ou sinp, me selman letan ou pe koze, ena asar dan sa lalang la, ena lefe dan sa lalang la. Ou vinn enn kalite dimoun ki mem ou pena gran kiksoz, letan ou'nn lev ou lame, kikenn malad, li dir ou fer dwa, letan ou pe fer dwa, dwa la pe kouboul. Me koumsamem, pa vini sa bann kalite dimoun la. Koumsamem, pa vini sa bann kalite dimoun la. Ou bizin adopte prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan ou. Letan nou pe dir adopte prinsip, vedir Koran, Hadis. Pa vinn rakont bann kiksoz ki, kouma nou dir, bet, ki apropo sa Rasoul la, pa vinn gaspiy ou letan pou rakont bann kiksoz ki kont sa Rasoul la, pa vinn perdi ou letan pou tann sa bann kiksoz ki Rasoul pa finn dir nou, nou pe azoute, me pa vinn parmi sa bann dimoun la e pa fer kamaradri avek sa bann dimoun la. Parski iman li enn fortinn ki ou bizin li dan dounia, demin ou bizin li dan ou kabar, e zour de Yawmul Qiyama osi ou bizin li. Me pa vinn parmi sa dimoun la ki ni dan dounia ou pou gagn sa sikse la, ni demin dan kabar ou pou gagn sa sikse la, ni apre dan zour de Yawmul Qiyama ou pou gagn sa sikse la. Kifer? Parski sa bann Iblis la, inn fini kokin sa fortinn apel iman la. Iblis, Yazid, ti pe rod tegn sa lalanp ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti alime, ti pe rod tegn sa. Mem azordi Yazid pa la, me selman sa lefe Yazid la ankor ena azordi. Depi azordi ankor ena e ziska kiyamat li pou reste sa. Ki pou ena bann dimoun ki pou rod ras sa muhabbat la dan ou leker. Pou ena bann dimoun ki pou rod ras sa lamour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan ou leker. Pou ena bann dimoun ki pou met bann kiksoz devan ou ki ou pou bliye sa din an Islam la. Ti ena enn gran referans, ti ena enn gran ijma, bann la dir, be kouma nou pou kapav fini bann mousalman? Ena pe dir nou al lager avek zot. Ena pe dir, fer tel kiksoz, fer tel kiksoz, fer sa, fer lot. Enn parmi bann la finn debout, li dir, si ou anvi lager avek zot, zot pa pou kapav, parski bann la osi pou vinn lager, e si zot finn shahid, zot finn gagn sikse. Be nou, nou anvi fer enn kiksoz ki bann la pa gagn mem sikse. Li dir, ki pou fer? Li dir, met bann kiksoz devan zot ki zot pou negliz zot din. Met bann kiksoz devan zot ki zot pou elwagne avek sa lamour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me azordi ki nou trouve, foutbol inn vinn pli inportan ki swalat aster. Azordi nou trouv ena enn khatam, pou fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou deor, nou long sigaret dan nou labous. Azordi, pe fer majlis, Janab Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pe aprann so lavi, nou gete konbien dimoun ena. Me si samem demin, nou ti pou met enn deg. Nou ti pou met enn deg, lerla ou pou gete konbien dimoun ena. Me Ahlus Sunnah wal Jama'a, so baz, se pa briani sa. Ahlus Sunnah wal Jama'a, so baz, se muhabbati Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Lamour pou sa Rasoul la, lamour pou sa profet la, sa. Me azordi, ki kalite ashik nou vini? Zis avek labous nou dir ashik, me selman parfwa letan ena reler pou fer amal la, nou pa fer amal. Me parfwa, enn shahid inn dir enn gran kiksoz, inn dir enn gran kiksoz, kouma azordi nou reflesi sa, nou trouve ki sa se vremem. Li dir ki letan ou vinn dan enn mehfil pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, fode ou ena takdir sa. Fode Allah subhanahu wa ta'ala vinn vers sa rahmat, sa barkat la, li dir, "محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔" Li dir, ou vini ou, ou pe kapav vini ou, me ena dimoun pa vini. Kifer? Li pa'nn finn gagn sa boulawa la depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, depi Allah subhanahu wa ta'ala. Me nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal pou nou met sa an pratik, li donn momem an premie e li donn zot osi amal, tawfik e amal, ki nou adopte prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, gagn lamour pou sa Rasoul la, gagn lamour, muhabbat pou sa Rasoul la, samem nou gagn kamiabi dan fid darain, kamiabi dan dounia osi, kamiabi dan axirat osi. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou debout, nou fer salam.